Stavolta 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 Secondo me ho trovato quella giusta No, ho capito Cioè ormai saranno due mesi che Tutte le sere insieme C'è quel feeling Quella cosa che senti che Che ti appassiona Poi stesse passioni Cioè io e lei leggiamo gli stessi libri Lei abbiamo la stessa voglia di vedere gli stessi film E' bella E' dolce E' romantica, e' intelligente Arguta, razionale Poi allo stesso tempo Un po' pazzerella E' estate E' estate, si Premurosa e' dolce L'ho già detto Comunque, la cosa figa è che C'è intesa, io questa volta l'ho trovato quella giusta C'è un casino Come si chiama? C'è un casino Ti dico, c'è veramente feeling tra noi due C'è... ci capiamo al volo Capito? Il nome Il nome Te l'ho detto che E' Il nome Come si chiama sta ragazza? Parca puttana Vabbè Ma non dove andare in vacanza Dove vivere Simon? E' eccezionale Cioè... Allora lì c'è Neve tutto l'inverno Che puoi sciare Puoi fare quello che ti pare Ma poi E' Col lago D'estate Fa caldo Ti fai il bagno Cioè non... Ma non hai neanche più bisogno andare in vacanza Io lì ci vado a vivere Simon Ci vado a vivere Ma è qualche aggettivo Eh ma allora eh Panorama meraviglioso Atmosfera calda Colori Dei colori incredibili Delle... Aria Aria fresca Un posto dolce Romantico E' estate Cioè quando lo vedi dici è estate E poi è... Dolce l'ho già detto Dolce No Io lì ci vado a vivere Poi ormai ci vado tutti gli anni eh Ci vado tutti gli anni ma io mi voglio Voglio fermarmi lì E' Spettacolare Simon Spettacolare Ti ce devo portare no? Perché Ti cambia da così a così la vita eh Scusa ma è... Come si chiama il posto? Ehm... Allora Romantico Dolce E' E' Il posto è stupendo Ma le montagne... Hai presente che vedi le montagne? Ma il nome? Come si chiama il posto? Ah porca Ma il nome? Ma ci vai tutti gli anni? Il nome cazzo Vabbè va dai ragazzi Boh no no veramente mi trovo bene come lavoro A parte che ormai la prova l'ho superata Figo Mi lascia un sacco di libertà verso... Perché verso le 5 comunque ho finito E... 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 E poi niente Il mattino non devo neanche correre 9, 9 e mezza posso iniziare Mi gestisco io C'ho la mia scrivania Ehm... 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 Un po' quello che vuole Si no è un lavoro Ehm... Dolce Perché comunque non è frenetico Ehm... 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 Da persone intelligenti Razionali Però... Devi metterci anche un po' di fantasia Quindi per me Ci sta da dio Ehm... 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 Fa... Fa estate Non so come dire Ehm... Che lavoro è? Ma il nome? Che lavoro fai? Dove lavori?